Bayi lôn peugah bunoe. Taneuk peudong cara Islam tanyoe berarti beukompak lam gampông lé. Nyoe lam gampông hana kompak, pak keuchik nyoe hana beutôi, pak keuchik jih hana beutôi, pemuda nyoe beutôi, pemuda jih hana beutôi. Kiban cara peudong nanggroe, gampông mantong hana peudong hana beutôi. Nyoe nyang peugah haba. Bismillahirrahmanirrahim. Hukuman, hukuman ureueng jép arak, ureueng jép, ureueng mabök. Yue cambuk. Cambuk man beureusaha jana cambuk. Kah hana teumé manyang jép, teumé botol sagai nan, kah hana cok buah, hana pat cok bukti. Itanyoe bang, jangan istilah, jangan ka istilah meunan kan. Apabila nyoe contoh peugah. Lôn tamong lam kamba droe, nyoe contoh mah jakab, contoh na beuh, mah jakab beuh. Lôn tamong lam kamba droe ni. Droe neuduek ureueng inong dua na bajèe hana. Nyang ban. Lôn han jeuet vonis droe lôn zina nyan. Han jeuet peudrop droe lôn langsung jumpa bila meuteumé pintoe dah neuduek ureueng inong dalam inan. Ureueng inong na dalam bilék ka muhrim droe ni. Nyang ban. Han jeuet lôn kuajak kuadrop droe kuapoh kuateunok droe han jeuet ju. Nyang ban. Karena pakon? Hana kuuh mata dua droe. Nan zina nan pasoe meunoe takar droe lam farot ureueng inong nyan. Nan pasoe? Oke, hana kuuh lôn. Oke. Han jeuet langsung. Oke, han jeuet. Nyan meunan, nyan meunan si beureusaha itu beureusaha. Jadi na botol merah tu na itu. Oke, nyan han jeuet udah kena saboh hak. Tapi nyang ka itu beureukan. Ha. Nyang ka itu beureukan, nyang ka itu beureukan. Na jambu, na jambu nyang ka itu beureukan, na jambu nyang mujudi, na jambu. Apa tuha urusan viral urusan ureueng tuha? Jambu. Nyang ka itu meh. Ke meunan. Oh, soal berarti jambu, soal jambu, soal jambu nyang bacut masa nyan urusan pemerintah, urusan awak nyan berarti. Awak nyan setiap soe nyang meukaji geupeugah, soe nyang duek pemimpin berarti beubeutôi beuadé, bèk zalim. Nyang zalim berarti urusan droe ngon Allah. Nyang peureulèe peugah jambu ka lheueh. Soal jambu bacut, jambu tika nyan urusan jih ngon Allah. Nyang ban. Seudah jih tanyoe ka puih até ka berarti na jalankan syariat Islam di Aceh. Nyang ban. Ka nyang meunan. Nyoe beutôi lagèe droen peugah, tapi bunoe peugah lagèe droen peugah bunoe meunyoe hana bukti lagèe contoh. Kuui pasoe berarti hana jadi. Mana peudok-peudok gampông na ikalon dari pasoe. Ipeudok gampông hana abit. Ipeudok gampông nyang peugah bunoe. Ipeudok gampông bunseue hana ikalon. Ikau kan undang-undang lam gampông. Poh 10 malam beli na inong rumoh nyoe, beli na agam lam gampông nyoe, duek inong gob. Jak gampông nyoe duek kedai kupi. Meunyo jak duek banteue inong gob wajéb peudrop nyan ka undang-undang lam gampông. Nyan undang-undang jih peugah jih, bisa saja jadi. Hana larang kitab undang-undang. Ilôn gampông meujaga meuseue. Poh 10 malam bèk na lé woe lam gampông lôn. Apabila woe lam gampông lôn poh 10 malam na agam awak luwa woe lam poh 10 malam woe lam gampông lôn, nyan kudrop bisa jadi kududoe pancuri, deupeu awak nyang meutina keunoe. Jeuet drop. Ka undang-undang lam gampông teuh. Meukaji lôn peugah bunoe. Taneuk peudong cara Islam tanyoe berarti beukompak lam gampông lé. Nyoe lam gampông hana kompak, pak keuchik nyoe hana beutôi, pak keuchik jih hana beutôi, pemuda nyoe beutôi, pemuda jih hana beutôi. Kiban cara peudong nanggroe, gampông mantong hana peudong hana beutôi. Nyoe nyang peugah haba soe lé? Lôn trip. Trip, trip jih peugah haba meunoe lé peugah. Jinoe taneuk peudong, jinoe memang syariat Islam ka na di Aceh. Nah, tapi hukum syariat Islam geutanyoe han jeuet meulawan ngon UUD 45, UUD Pancasila, ya. Ji UUD Pancasila lagèe contoh idrop lôn teuh uroe awaknyan na mengaku, bahkan harga awaknyan 2 juta simalam ié bak pipeue uroe mengaku keudroe. Ya. Ya. Tapi seubeutôi jih, jipeugah. Seubeutôi jih keu han jeuet, seubeutôi jih keu han jeuet aduan. Nyan mandum daripada kebodohan tanyoe ureueng Aceh. Nyoe bukon. Aji geubeudôh ureueng tanyoe peumimpin tanyoe di Aceh nyoe. Kiban keu? Bang, nyoe bang droe lé. Bèk lé mantah aju. Nyang ka Erwin, Erwin droeneuh hana muphom sapeue, neuh teungoh mantong. Nasi lemak. Jinoe aci beudôh nyang ka tapeuék keu DPR tanyoe jinoe. Aci bersuara. Syariat Islam di Aceh harus berlaku lagèe mau ureueng Aceh. Geubeudôh ureueng nyang ka nyoe. Nyang ka. Rakan, mandum rakan kan, nyoe, untuk tapeunyang suasana bacut kan, nyoe talakèe meukalam bacut daripada jamé rakan tanyoe cit ma na nampak, kadang na tambahan bacut. Talakèe bacut. Silakan, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, Bang, jroh, syedara-syedara mandum. Alhamdulillah. Jroh, jroh, jroh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, jroh, Dun. Nyoe bak rum nyoe, peue tameudebat, peue taneuk meudawa, peue ruka-ruka peundapat. Nyoe ruka-ruka peundapat. Ya, nyang pertama lagèe nyoe, Cik Mat. Nyoe kita haju diskusi, nyoe diskusi nyoe beujeuet keu saboh waréh, nyoe, kan? Beujeuet tameusaudara, tuka-tuka pikiran. Jadi, adak malam-malam teungoh tanyoe meumeureumpok bak rueng-rueng rakan laén, ka meuturi-turi lom. Meunan. Oh jih, masalah beda-beda pendapat nyan hana masalah. Ya lah. Ya, cuma jaga mantong ukhuwah Islamiyah mantong, ha, meunan. Ya, hubungan manusia dengan manusia, deh. Oke? Karena mandum tanyoe tapeucaya, mandum tayakini bahwa tanyoe peureulèe nyang leubeh gèt daripada uroe nyoe untuk singoh. Ya, meunan. Jadi, gèt, tapeusilakan Cik Man laju. Keu maklum, inong mantong ilèe Teungku Waréh, jadi lôn simak-simak, lôn deungoe-deungoe. Nyang bèk kibar, meudawa-dawa. Jadi, walaupun meurumpok, hana apa. Nyang bèk meudawa-dawa. Jadi, peugah haba bèk sapo. Nyang ban bèk peutheun urat takue droe keudroe. Nyang ban meunan mantong Waréh. Ka, jinoe lôn peugah haba leubeh. Jadi, lôn berarti jawaban keu lhèe sa lhèe gohlom balah. Jadi, geupeugah gobnyan tapeugah huköm syariat Islam tameudong sama keudroe-droe Aceh. Ya. Meunyoe bagi lôn hanjeuet tameudong karena peue tanyoe taudép dalam nanggroe gob. Nanggroe droe, tapi gob bri aturan. Ya, nyang meunan. Jadi, lagèe contoh meuseu huköm syariat Islam. Tapeudong keudroe sama Aceh inoe berarti beukafah tapeudong. Ureueng rasuah, pancuri, geuyue koh jaroe, ban takoh idrop ju tanyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum. Bravo, lanjut tiga lé. Ci jaweueb tiga pertanyaan nanti lemak. Nyoe pendapat bacut beuh. Meunyoe lôn sang setuju lagèe geupeugah lé Bang Trip, masing-masing jaga keuluwarga droe. Karena meunyoe tapeugah lagèe idrop lonte barosa, meunyoe yah jih gèt geujaga, gèt geubi pendidikan agama, jih hanjeuet keu lonte. Betul, betul. Meunyoe pencuri, meunyoe gèt geudidik lé keuluwarga, geupeutamong agama beubeutôi, jih hanjeuet keu pencuri. Betul, betul. Meunan cit, droeneuh geubi didikan agama, berarti jeuet keu teungku, jeuet neupeurunoe ureueng laén. Meunan, woe masing-masing bak droe. Berarti meunyoe lagèe nyan cerita neupeugah Bang Bravo, keupeue geujak muprang peutiaran di droe. Nyoe peureulèe keuadilan, jameun peureulèe bèk susah ureueng nanggroe geuharkat tiga-tiga, geujak kulau panyang-panyang. Jameun han sama ngon jinoe lé, jinoe kondisi ka meubalek, keadaan ka meubalek. Nyan jawaban. Neudeungoe lé Bang Triple, droe awai that neukoh teugoe peugah. Idon tabincang diskusi ngon droe, idon ureueng ego that. Kon ko, tanyoe kan ka habéh boh masalah lé, ka koma tanyoe. Perkataan droe ka koma nyoe. Pane na koma. Idon ureueng kreueh ulèe. Nyoe diskusi memang ego tiga that droe ureueng. Oh, boleh lanjut. Lanjut, lanjut. Droe, droe, droe. Jadi, jih lagèe contoh Bang Bravo peugah nyoe makna jih pike keudroe masing-masing. Nyoe meunan. Jadi, di saat tanyoe tapike keudroe masing-masing dari keu jameun-jameun ureueng cit ka hana muprang-muprang ju. Tujuan ureueng nyoe geumuprang, jak gèt nanggroe, jak gèt huköm lagèe soe peugah meunoe, supaya aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe beujroh singoh. Jadi, meunyoe lagèe Teungku Bravo peugah nyoe, meusti istilah jih, pike keudroe masing-masing, nyoe jih, lagèe dumpuet keudroe pike. Pane na meunan tanyoe udép dalam berneugara. Aci jaweueb, aci jaweueb nyoe. Geuh nyoe talakèe kan nyang gohlom kalam. Nyoe Cik Man aci neurespon tiga kan. Phon lé neubi eunteuk kata-kata nyang mungkin nyang mulia, kan? Waalaikumsalam, Teungku Zakaria, gurèe. Piye, gurèe? Kalam bacut lé, bacut. Ha, meunan. Oh, Cik Man, Cik Man. Berarti nyang si leumah nyan bèk lé, berarti meunyoe peue nyan.